Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó? Alhamdulillah, añí gom así, acá gorí onora gom asó. Aijja ekkán onar modde beci beci important zoruri hotá loi házir, ze hotágan niki añárattún beci beci important óibo. Tóile cúndor sai añára hotágan húnilla. Ek thaim mazé uggwá fua loiyóre duwá fuañijja challenge dóijje. Ezzone sur goríyore ekkán górottú sur goríyore mas saman sur gorí aníbo hoi, ezzone ezzone zibbat dóijje. Ze niki zibbat dóijje, fuaite hoódde, tui zodi fólana górottú zodi engila engila uániya sur gorí aní faijjós dóile, mui toré edún edún thiañ dim. En hoiyóre zibbat dóijje. E ze górgan asé, e górganor mazé zibá niki manúic burá beçi asé, e burá beçi íbattú uggwá nati asé. Nati uwar nam óilde Muhammod Rofik buli hoiyóre. Fua uwá beca beci ciyana, ar beca beci buri yáttu ciyana. E suraiya uwáye, e suraiya uwáye sur goríbolla hoiyóre góror mazé goillé. Ze októr mazé goillé, e októr mazé burá beçi uwá gúmot asé. E októr mazé burá beçi uwá gúmot asé de októr mazé suraiya sur goríbolla goillé de októr mazé burá beçi uwáye tam fai. E októr mazé hoódde fua uwáre, tui hoóde, saité hoóde, toré hoóde bóddoro góror fua lage hoóde. Tui hoóde honókkan holot foriyóre hoóde sur ham ín goródde óibo. Hoóde, tui hoóde toré añí biccác goijjí. Hoóde añí hoóde burá októr mazé mori zaiyum boi. Kintu hoóde añár sombottí ín hone háibo? En hoiyóre añár fetir mazé edún thiañ asé, 10 lak thiañ asé, tin dhigó cúna asé, ín bekkín tuliyóre zagói. Kintu zabar októr mazé ekkán añár dháke boiyóre ekkán hotá fúni za. E októr mazé suraiya uwá beca beci kúci óiye, kiyólla, íte mal sombottí bekkín faibo de Allah. E októr mazé burá beçi uwáye dháke bogaré hoódde, añí ek zakkán cópponot dekkí de, añí ekkán beci dami ciyar mazé boiccí, ciyar nan boiyóre añár dháke uggwá faiki aiyóre hoódde, Alom, Alom, Alom hoiyé tinnwá dham maijjé. E októr mazé zibá niki nati asé, natiye górottú neeliyóre suraiya uwáre dóri felaiyé. E októr mazé suraiya uwá holot bazi giyói. Toi yían, yíanolla mora diyé Rohingya bái ókkol, onora hoitó de onora hoi faro né. Búl óiye de ni, ar zonor challenge dóriyóre, ar zonor zibbat dóriyóre, arekkán holot foribólla kucíc no goijjó. Yáni nizor zindigi loi ar zonor zindigi loi honódin compare no goijjó. Nizor zindigi loi ar zonor zindigi loi nacin goródde óile onora hoddúr holot foribá, onora nize buzí faribá. Ekkán jinis añárattú hone na báfon sa, ezzone ekká challenge dóijje, ezzone ekká arekkán hotá hoiyé, en añára ar zonor hoiba, ar zonor, íte ar hoiyé ká, yían añí no faijjúm de niki, en hoiyóre, hámaká añárattú gorá za. Hámaká añára íte horókkan thiañ dibo hoilé, lalci añárattú gorá nane za za. E tuáñra añára holot bai zagói. Burá beçi báiye nam alga nam ekkán diyé ítare. Kiyólla, honókkan ojo óiye de óile íte otta bolla. Acá gorí onora e video ttún beci kessú buzí faijjó. Ar zodi noya noya video ekká fabólla bóli, añár page ore follow goijjó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Anas.